suri, kui Elisabeth oli 3-aastane. Oli noor ja nimeks on uuesti neerimine. Aga tütar ei lastud mitte kedagi majja tuua, trampis jalgu, kui minu meesterahvas sinu juurde tuli. Elasin ainult temale ja tema jaoks. Ilusad riide, hingad, kutt, kõrvarõnded. Ta oli mul nagu printsess. Käed valutasid ja ei lastud öösiti magada. Siis lõppes sofoos, sigala ja töö. Algul pingutasin veel lehma pidada. Tütar käis linnas kunstikoolis. Vahel arva tuli koju. Üks kord tuli veebuga. See oli ta taanlane. Elisabeth viibis mulle paari ilusat pesu ja ütles, mis sa aina nutad? Ela. Ise sõitsid ära välismaale. Mina jäin seltsiliseks koer tallu, kus lähime eluasemine oli 1,5 kilomeetrit. Ilmus oli ei julenud liikuda. Ja selleks ajaks olin ma juba ka vana ja ega olnud ka ühtegi mõistliku mees, keda oleksin tahtnud enesele võtta. Järele olid jäänud ainult viimased lakkekausid. Keda olekski saanud võrrelda minu Augustiiniga, kelle käest ei kukkunud maha ükski töö. No mina olin aastaid hulgu peal. No ei leidnud elugi timmi. Tööraamat oli paksu juttu täis nagu romaan. Mitu ametit see ära prooviti. Lõpuks seadsin need sisse haravad katkama. Noh, seal oli soe ja vähe tööd. Piiritus ja patitropp küttis haiget kõrva. Kõrgsõgõdu soolkraadis põdra liha minu sala ja metsast laski. Siis tuli see armastus, mis päevene pulmi läksime sõpradega järvele. No, seal tegime kõvad tropid. Hakkasin siis kelkima, et noh, tahate näha, kuidas Riki poiss on 3 minutit vee all. Hüppasin külma vette ja tuuker tõi järgmine päev välja. Ma kunagi neiu vihkasin saada Alastaja õeks. Meil olid nii ilusad rätid peas ja palju usin meil kavaler olla. Ma polnud neid kordagi näinud, ainult pildil. Ega sest midagi. Ma rääkisin alati rohkem, kui ma teadsin ja näinud olin, nii et polnud aega mehele minna. Oh, milliseid romaane oleks saanud siinsest elust. Mõtlesin juba ise kirjutama hakata, aga samal ööl läks mu puupuruks jüratud hütt, see vana kosu, lauale jäänud lambist põlema, mind viidi pool lämbunud rajoonihaiglasse, kus ma enne igavesele puhkusele minekut nägin Alastaja. Tal oli ilus tanu peas, ta oli noor ja küllap oli tal palju austajat ka. Minu Aime oli pikk ilus sihvakas tüdruk, õppis ülikoolis arstiteadust. Ta käis ühe vene leitnantiga, kes rääkis eesti keelt ka. See tõi ta pärast suviseid eksameid mootorrattaga koju. Õhtul näidati Haralas filmi Tee tapalavale. Maria Stuarti armastusest ja surmast. Ja taevane arm. Minu tütar leiti tee pealt maast. Revolvri kuul lastud otse südamesse. Ei saadud teada, kes lastud. Isata oli ta mul kasvanud. Kui palju mõnitamist sai mina lapsega tüdruk tunda. Pesin Aimet 2 nädalat piiritusega enne kui maha mõtles. Ohvitser nutkis matuse talitusel valju häälega ja tõi hauale üleni plekist pärja. Kõik plekist, lehed, õied, kõik. Aasta pärast jäi maakonna miilitsa ülem raskesti haigeks ja tunnistas enne surma üles, et tema laskis Aime armupadedusest maha. Oli 10 aastat minu tütrest vanem. Sama aasta toomapäeval surin ka mina, käegas saatuse löögist toibumata.
aastat olin Tartus taksojuht. Naine hakkas peale käima. Lähme maale. Seal lapsepõlvekodus on ilus ja hea. Ajaleht oli talle pähe löönud. Haravas kiskus elu viltu. Tööl sain kohe Kärna ülge. Ööli, ruusud ja joodid. Võeti sistern autodelt maa. Pandi toru luksutuks. Nainegi leidis, et see on ülekohus. Toru on üks kummaline asi. Juhib soojust, voolu ja hääl. Mõnda muudki asja võib sellega seostada. Kui töökoha juhataja ja peainsener võimuvõitluses sarvipidi kokku läksid ja üksteise peale kaevamas käisid, avaldati mulle sulle. Taheti teha minust toru, kus voolab läbi intriigide solt. Gaasitoast oli köögis lekkinud. Selle plahvatus löövis minult elu. Aga muidu oli mul kõva tervis. Hing oli mul jätkuvalt noor. Mehed tulid ja läksid. Enamasti üsna tühised olevused. Labased, küünilised, tuimad, väsinud. Mõne viskasin lõpuks lihtsalt välja. Jumal nutab, lapsik kahetseb. Aga aeg liigub inimese jaoks ikka ühtemoodi. Naise jaoks veel kahekordse kiirusega. Olme masendas, töö ei pakkunud rahuldust. Lilledega tegelemine andis jõudu. Pärast ta silumeelt ja tegi kannatlikumaks. Tiigerliilja tunneb ju, et aeg oli ja on. Kõik eelnenu on ta sees olemas. Ühesõnaga, soovisin kohata eludel armastust, mis õitseks igavesti. Teistele tundus see sentimentaalne, ebaeestilik. Seepärast vaikisin. Mul oli rinnavähka, ka valudest olin kuulipuredes vaid. Kes oli neid siia kutsunud? Nad viisid mu mehe Siberisse. Ma ei näe teda enam iial. Maha jäänud habemenoaga lõikasin läbi veenid ja jooksin verest tühjaks. Sireliaks lumehelenduses hoiab mõtseid mälestusi meie armastuses. Laps kasvas üles lõbustusega. Täiskasvanud pidi tema ees laulma ja tantsima. Minu meelest oli see väär. Tõusid tülid, järgnes lahkuminek. Nõnda kahes abielus. Üksinda läks elu palju odavamaks. Hambad kukkusid suust välja. Üks kihv jäi suhu nagu saehammas. Ei läinud tarvis hambaari aega vastata. Elu läks järjest odavamaks. Pealagi muutus kiilaks kui veega. Jälle kasvu sees. Polnud tarvis kammi osta. Jätsin suitsetamise maha. Hakkasin puskama. Üks inimene, siga, andis mu üles. Ma lõhkusin ise need viinatorud ära. Elu läks veel odavamaks. Siis ütles süda üles. Enam odavamat ei saanud.
Tore, et te siia kevadkontserdile olete tulnud. Rajoonikomitee esimees, seltsimees Saar, ta ei saanud külla, aga ta palus, et ma teile tingimata loeksin ette siin mõned sütitavad sõnad teile. Täna kevadel, tehes sel puhul kokkuvõtteid saavutustest, mõistame erilise selgusega nõukogude korra võrratult üleolekut ükskõik millisest kapitalistliku riigi korrast. Tunneme erilise selgusega, et alles sotsialistlikus ühiskonnas on tagatud laiadele rahvahulkadele, kogu rahvale kõik tingimused vabaks ja inimväärseks eluks. Kaunis on kevad Eestis, külades ja alevikes lehvivad punased kangad, klubides, punanurkades toimuvad kontserdid, pidulikud õhtud töötajatele, kõikjalt kostub muusikat ning laule. Inimesed töötasid sotsialistlikus võistluses hästi ja täitsid enne tähtaegselt 4 kuu plaani. Nõukogude töötajad ei karda raskusi. Nad on varemgi võitnud kõige suuremaid raskusi, muutnud oma maa, maha jäänud maast kõige eesrindlikumaks ja võimsamaks maaks maailmas ja saavad jagu ka neist kasvuraskustest ja puudustest töös, mida nüüd tuleb võita. Tervitus sulle, suur Stalin, meie lootus, meie juht. Lähme edasi. Seltsimees Stalin astus tuppa, kummisaapad jalas, võttis kõrviku peast johkas, sulaselges eesti keeles. Küll võib igav olla selles kolkas, kus pole midagi peale nõgeste ja kurjade koerte. Pärast sõime veel ühest kausist seajalgadega hernesuppi, sest oli vastlapäev. Kui jutt läks kogemata normipäeva tasule, kadus generalissimus nagu tina puhka. Ainult piipi lauanurgale tossama. See oli kõige tähtsam uni mu elus. Rääkisin seda pahaimamata tuttavaile. Kuuldus läks rajoonisandate kõrvu ja sekeldustel polnud otsa. Mind süüdistati ideoloogilises diversioonis. Jumal hoidku meid saatmast unenägusi riigijuhtidega. Ma olin 24-aastane neitsi, kui rukki masindamise ajal kaarna arvet. Kui ilus poiss mu õlekuhjade vahele meelitas. Pärast näidati eluaeguna näpuga. Talitasin ja arvesin koloosi mullikaid. Iga hoitud rubla saatsin Tartusse. Manivaldis sai õpetatud loomatohter. Võttis naise ja ehitas Alevisse maja. Mina kandsin neile liiva. Poeg oli ilus ja kuri. Mini oli ilusam ja veel kurjem. Maja jäi kitsaks. Nii kitsaks jäi, et panin oma käed rinnale risti ja kolisin ära siia. Nende mändide alla. Elu peremitsel otsan on mul sääle muud vällen suuredi peal köpperdaman kävä. Ma tahtsin kaiakas vikati, mis juba tule. Ega mu elul muidu midagi vikkas ole, ainult kondivalu, tuumurtse küll nagu rägisi. Kui ma siis ükskord ilusal lõikuskuupäeval jälle välja lätsin, tul suurm säält kastma teda oota, kes mõistab. Harala mõisa poolt virut lembalt saadu traktoriga kasvaid tuli mutrest. Maailma tupikk kombaini vikat, terrev nagu hakk.
risti perekäru peale köidetu. Ja nii kui ma siis äkkitakast välja astsen, nii ta oma vikatiga maha niitsen. 82 aasta, 3 kuu ja 17 päeva vanutselt. Nii kui te rüäkõlle nurma peale. Mõne päeva pärast oli 3 tükki lõpnuda. Üks kõige sagrisem ja teine must kassipoeg said terveks. Vihastasin eneses seaks, kui Hilda jälle tuli tössa-lössa minu poole ja seletas. Parem 2 kargamas kui 5 vingumas ja 1 emasest piisab. See püüab sul hiiri. Inimese alatusel ei ole piiri. Oleks Eesti aeg olnud, oleksin kaevanud loomakaitse seltsile. Kindlasti oleks karistatud. Viisin linna vennale piima. Tema oli juuksuna. Kõrgelt viljakoti koorma kukkusin suurteele. Aju tuli pääsest välja. Olin ära. Minu mees oli üks sigamene Pinochet. Teist ees jättis haritud ja viisaka mulje. Tasus vaid kodu ukses sisse astuda, kui hakkas üks süüdistamine pihta. Kus sa käisid? Kellega kokku said? Miks? Ja lõpuks kujutage pilti. Süüdistas ta mind, et mina olevat toonud meile naabertalust hullu lehmatõve. Vaissude rattas käitub naine kerjusena. Kui halalasse ilmus särava pilguga Aadam, olin varsti ta kaisus. Voodis oli ta vapustav. Unastatult ma ei märganud, et olin sattunud ühe ikke alt teise, Eesti türanni juurest Idamaa despoodi kätte. Omandasin abielus palju kahjulikke teadmisi. Peale ilusate silmade, laiskuse ja haigase armukadeduse ei olnud Aadamil midagi. Alandus sõi hinge ja alkohol tervis. Traktoristi load võeti mult ülekohtuselt ära. Öeldi, et purjus. Siis vastanud tõe. Siis susati mind sinna puutöökotta. Ükskord tuli peainsener kartulikasse nõudma. Kärkis, et šefid ootavad teie taga. Me panime parajasti pilti. No pakkusin talle ka. Ta võttis pudeli ja alas kulinal tühjaks. See ajas mul kopsu üle maksa. Läksin talle kätega kallale. Teised 2 meest tulid veel appi. Peaagronom lõi mul jala pindluu kätki. Ema veel õhutas takkad. Ära seda kingi!
kuidas ta tohtis sind lapsest saati astmahaiget inimest peksta? Ma kaevasin edasi. Enne kui sellest midagi tuli, jäi ma tsirgusilma poes piimaauto. 2 pildikat tõuetaskus. Aga kui mulle tagastati isa talu, mõtlesin kaua, mida kunagisel popsi kohal ette võtta. Poja kirjanduslugemikku lehitsedes turgatas mulle pähe originaalse äriplaani idee. Don Quixote kolib Haralasse koos oma Rosinante ja tuuleveskiga. Rikas välisturist rietub ennast keskaegsesse turvisesse, istub ratsu selga, võtab pihku pikavarrega piigi ja kappab läbi metsa seiklema. Suure haava puu taga, teekännaku taga, avaneb ta pilgule ootamatult tohutute tiibadega tuuleveski. Perspektiivis võiks siia luua Eesti Don Quixote keskuse. Võtsin rahavõlgu, lasksin teha projekti, hakkasin ümbrus korrastama ja vana-vanaisa vesiveskit ümber ehitama tuuleveskiks. Reklaamkütti panin järgmise teksti. Igale rüütlile oma tuuleveski, mida varem sellega võitled, seda rutem sulle mehearu pähe tuleb. Istu kohe Rosinante selgas, sinu tuuleveski ootab sind. Täpselt 1,5 aastat pärast idee tekkimist oli nii kaugel, et võisin satundada Rosinante, kes oli tegelikult tubli toritõugu mära. Esimest korda istusin hobuse selgas. Ilus kevadpäev oli, kavatsesin teha proovisõidu ilma turviseta, mis oli alles sepitsemisel. Kui jõudsin kingule haavapuu juurde, lõi äkiline tuulehoog veskitivad kolinal käima. Rosinante ilmus sellest koledal kombel ära, lõi tagajalgadel püsti ja paiskas mu maha. Kusjuures nii õnnetult, et piik tungis otse südamesse. Kuule Ernst, kas sa märkasid siin ka kedagi? Sina Jaanus mängib pilli edasi.